Okay, uh, I think we shall continue our class with our next part of the first topic. Lah, yeah? Okay, so uh, last week we stopped at the characteristics of the logic gates, and there are exercises and tutorials that I given you uh, on the second class during your uh, Chinese New Year holiday. I'm hoping that you have tried them. Uh, and obtain your solution. Lah. Okay, I will give you the, the solution later this week when we continue our tutorial for tutorial 1B. Lah. Okay, so I'll give you the solution for both of the tutorials later on. Okay, so today we will go into the TTL characteristics where we have to know all of the characteristics that we have gone through last week the VIH, VOH, VOL, VIL, and everything. Uh, and then the speed power product um, propagation delay uh, fan out and everything of them basically depends on the types of, um, uh, type of uh, types of ic that we are using so we look into these characteristics a little bit so for ttl okay we have two types one is ttl and one is, one is the other one is cmos so we look into ttl first so normally for TTL, the nominal power voltage is 5 volt with a with a five, uh, plus minus of 5%. And then uh or the the ralat here, okay, the acceptable value here is also you have five volt with a plus minus of ten percent. Okay, so that depends on the series lah. Normally we have the first one five percent with a plus minus of five percent of acceptable values. Okay, the temperature is 0 until 70 degrees or negative 55 up until 125 degrees. So these degrees are in Celsius, which is the normal degrees that we are using. Lah. All right. And then the maximum voltage rating uh, for TTL is 0 0.5 volt up until 5.5 volt. Okay, so how do you obtain this value? Uh, by the 5% or 10% of the value from the 5 volt itself. And then the typical average power is about 10 milliwatt per gate. So that is the power dissipation. So for one gate, it is about 10 milliwatt. So if one IC has got four gates, so there will be 40 milliwatt for one IC. Uh, propagation delay for low to high is one nanosecond. For high to low, seven nano. For, uh, so the propagation delay time average normally is for uh, ttl is 9 nanosecond and the fan out is no, no roughly around 10 gates less so one gate can drive up until another 10 gates of the same series okay so these are the characteristics which you can find in ttl okay so uh, here's it uh, on this first statement, here states on depends on series. Second one, also here depends on series. So, what are these series? So, they this series is characterized by their families. Lah. So, we have the normal one, the standard TTL 74. We have, to, we have 74L, 74H. Okay, so L for low power, H for high speed. S for um, TTL families They are using short key diode. All right. 74 AS for the more advanced short key diode. 74 ALS is the advanced low power short key diode. Okay, so they are diff, um, they are different in terms of their families lah, their types. LH or without without any uh any alphabets. Okay, 74 is for standard TTL. Okay, so we have one, two, three, four, five, 5, roughly we have six families lah. <coughs> Six TTL families. Okay so that is for uh, TTL now we move on to the CMOS so this type of ICs are utilizing the advantage of the PMOS and NMOS positive and negative okay so okay so it is fastest consumes less power but increases the fabrication complexity. Alright, so this point here we we can we can get a very important point here stating that CMOS is better than TTL lah. Okay, comparing to TTL, it requires less area of fabrication due to the reduction of the fabrication resistor. Okay, so that is for TTL. Uh, so, TTL has slower operating speed. Okay, and then the noise margin is about 3.75 times than TTL and pro proportional with the VDD. So, now if the TTL has the value of noise margin of 1, and then noise margin for CMOS is 3.75. Okay, so it means that it has a better noise margin compared to TTL. Okay, it can withstand up to 3.75 noises uh, applied to itself compared to the TTL. So maksudnya dia lagi bagus lah. <laughs> Alright, virtually unlimited, but in practical it kept below 50 gates for operating frequencies for of more than 100 kilohertz. So this is for uh, what we call it the fan out. Okay, so. um uh, if you calculate the um, uh, calculate the values of the fan out for CMOS, you might get the value which would be very high. Okay, stated here might be unlimited in practical, but um, normally we kept below 50 gates for operating frequency lah. Okay. Kalau you nak fan out kan dia, normally kita guna not more than 50 lah. If not, it will. Uh, um, normally, if you have you are using more Gates, then the the circuit will be more messy lah. The circuit will be bigger. Okay, so uh, that's why they are limiting limiting the numbers into 50 only. Okay, so from this points kita boleh tengok lah banyak dia punya uh, kelebihan CMOS compared to the TTL. It has small power due to high resistance. So small power means that uh, that is an advantage. Your power, uh, your Uh, power dissipation is low. You need small amount of power to operate. It is simpler to be fabricate, fabricated, competitive to TTL in MSI, less gate. Okay, even though it has more gates than the TTL, but so the fabrication step is very simple. So the power supply voltage for 4000 or 74 series Uh, they are using three volt, to fifteen vote and seventy four h c 74HC or seventy four hct series to vote until six votes. okay, so cmos has families though, same as Ttl. so the four thousand and the 14, 14, uh, the four thousand or the fourteen thousand series standard cm this is for the standard CMOS. OSRA. Right? okay. For the 74C functional and con pin configuration compatible to TTL series. So, for 74C, you can use the same arrangement as the TTL series. Okay. 74HC improve, improved version of 74C. So, HCT electrical functional and pin configuration compatible to the TTL series. Okay. So, uh, normally, uh, the earlier version of CMOS of uh, four thousand or 4, 1400, uh, 400 uh, sorry four thousand or four fourteen hundred thousand uh, no fourteen thousand series standard CMOS they are not compatible compared to the uh, pin arrangement of the TTL. So the later version of the seventy four HC 74HC, seventy four CT HCT uh, they are the configuration is uh, are made to meet the to meet the requirement of the pin for TTL so you can use them uh, for normal design okay all right and then uh, we look into the comparison between TTL and CMOS so the prefix designation for TTL uh, we are using this type lah, 74, 74L, 74L, LS, ALS CMOS 74C, 74HC, HCT. The operating temperature range for TTL generally, uh, generally from 32 up until 70 degrees. For CMOS, there are no range. Okay. Technologies TTL is using bipolar junction. For CMOS, it is using a field effect. Okay. And then the device series for CMOS, uh, sorry, the static power dissipation is 2.5 nano watt okay for ttl 10 milliwatt okay so this you look into these two values they are very uh, uh the, the differences is very huge lah. this is nano this is milli milli is 10 to the power of negative 3 nano is 10 to the power of negative 9 so the value is very small so there is a um, that is a very good characteristics lah sebenarnya okay means that CMOS you perlukan power sikit you dah boleh operate okay propagation delay also if you look at CMOS it is roughly around 8 nano for TTL it is um 10 nanosecond and then fan out CMOS up until 4000 TTL normally 10 okay so we can look into this uh, statistics here Okay, and then we can we can meet um, up the um, we can think lah which one is better between between CMOS and TTL. Okay, so that is why we learned uh, last week we look into the characteristics of this IC because of this all, all of these things we need to know the characteristics of the uh, ICs that we are using in the labs okay, so we have to know which one is better, which one can drive more gates uh, from its output, and all the power dissipation, the propagation delay time, they are very, very important in terms of your design. okay, so if you imagine you are uh, designing a system which consists of thousands of gates, which will be using thousands of ics, okay? so if you have more propagation delay time. So, it will affect the output of your system. Betul tak? Okay, you imagine you ada, let's see lah. I, I, I'm choosing a thousand chips, thousand ICs. If one ICs, you have 10 nanosecond of propagation delay time. So, you have 1000 ICs times 10 nanosecond. So, that will be the number will be huge lah. Okay, even though it will not be uh, easily seen by your naked eyes lah, you tak boleh tengok dengan mata kasar pun sebenarnya delay tu. But, if you compare with 8 nanosecond, okay, for the propagation delay time here, oh sorry, okay, these two here, 8 nano and 10 nano you times by 1,000, the difference is very huge in terms of data output dia lah. Okay, but like I said, it is a, uh, it is unseen to your naked eye sebenarnya. But in terms of data collection, you are collecting data, so you can, you boleh nampak perbezaan di dekat situ. Right? Okay, so now the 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 real reason why we are learning about these uh, characteristics of ICs are uh, because of uh, It is basically because of these things, okay. To interface of ICs means that we are combining ICs um, at the output. Basically, they are fan out lah, okay. Because if you are designing a circuit, as for example your um, your lab circuits, okay, you might be having more than one ICs. So if you have one ICs to be connected to another ICs, okay, you cannot simply just place them on the breadboard and then jump, jump, jump using the uh, jumper wire to make the connection between them. You have to know if they are able to be connected, or is there a, if there are any additional circuits that are needed to make sure that they are they can properly connect uh, connecting together. Okay, you cannot simply Ambil satu gate, uh, satu IC, letak IC kat sebelah dia, connectkan guna jumper wire. Okay, dia might not be working because of these characteristics. Alright. Um, interfacing is needed to connect output of one logic device to input of another logic device. So that is what I said just now. You have two ICs. You want to connect the output of one IC to another to another IC. Okay, basically that is fan out. But Yes, we have. For example, TTL, we have the amount of the, uh, fan out of 10. But are you sure that they they can be connected? Okay, we have to check. Uh, we have to check first, is the, uh, that they are basically can be connected together. So this is what we are looking to lah. IC interfacing. Okay, why does this interfacing important? Because this both of the device that you are connected together having the different voltage and current level. Tak sama. Okay, voltage dengan current dia tak sama. Okay, so a circuit might be needed between the output of the driver and the out input of the load. What is the function of this circuit? to accept the signal from the output of the driver and modifies it so that it can be acceptable to the input load so this circuit is known as interface circuit okay so this is the interfacing solution so here for example in this diagram i have a ttl driving a cmos okay if you remember if you forgot what is driving okay get the thing about the cat uh, current sourcing dengan sinking. If the output of this gate becomes the input of this gate, so this is known as the driving gate. Okay, and then the gate that are accepting output of this gate is known as the load gate. So the driving gate, load gate. So please remember that. Okay, kat sini dia akan cakap banyak pasal driving-driving. Okay. Um, so interface circuit, You have the driving gate as a TTL and the load gate as a CMOS here. So, this is what you are doing. Basically, you want to connect an output of a TTL to the input of the CMOS. So, what you have to do, you have to make sure that the interfacing solution is applied so that this output is usable for CMOS. Boleh digunakan. So, what you have to do, you check the current requirement and then check the voltage requirement. And then we use the interface circuit. Okay, a moment ya. Yeah. Okay, uh, check current, check voltage, and then if they are needed, you use interface circuit. Okay, if the, if the requirement of current and voltage is uh, acceptable, then you don't need to use any interface circuit. So, how do you check the voltage level uh, and the current, uh, current requirement? Okay, so you have this. Okay, we have this situation here lah. for voltage level, for the driver gate. And the load gate. So, means that this is for the TTL, this is for this CMOS. So, the voltage level has to be like this. Okay, sorry. Okay, where the VOH for the driver should be larger than VIH, but the VOL of the driver gate should be smaller than the VIL of the load gate. All right, and then for the current level, the IOH of the driver gate should be greater than the IIH of the load gate. The IOL for the driver should be greater as well for the IIL of this load gate. So this checking requirement here, you have to rememberize them. Okay, because okay, if you look, it is very easy to it is very easy to rememberize in terms of voltage and current. First, you have to know. For both uh, both of the levels for voltage and current for driver gate, it should be the O output. Okay, V O V O I O I O. So V O H V O L I O H I O L. The one for load should be I because why? I is accepting means that the input of the CMOS. Uh, o is for the output of the TTL. So dia yang bagi. input kepada CMOS. So, ini output, ini input. Alright. So, that is one thing you have to remember for driver, all of the characteristic are uh, the output characteristic. VO, VO, IO, IO. For load, VI, VI, I, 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 I. I. Okay. And then, the second one that you have to know is the uh, characteristics to be compared. VOH with VIH. VOL with VIL. Okay, make sure you are getting the correct uh, characteristics. Okay, jangan terbuat VOH lebih besar daripada VIL. And then you punya comparison will become strong. Okay, so that is for high and low. Sebenarnya senang je nak ingat dia punya rumus dia ni. Current as well, high and low, high and low. So output with output high with input high, output low with input low. And then the uh, the comparison greater or smaller. You have one, two, three, four comparison. Number one, number three, and number four, they should be greater. Only number two should be smaller. Okay, so number two is voltage lah. Okay, voltage you have two level, high and low. Current you have two levels as well, high and low. Okay, only number two should be smaller. The rest should be greater. Okay, so that is the uh, the checking requirement. We look into uh, an example here. Input output current level for standard TTL: seventy four, seventy four LS, seventy four as seventy four LS, and CMOS: four thousand B, seventy four acct seventy four AC, ACT. With the VCC and VDD of equivalent value, which is plus five volt. Okay, so this is the um, parameters values. Okay, nilai-nilai parameter. So, okay, this one is oh, okay, sorry, this is for current. Sorry, alright, this is current, and then next one, this is for voltage. Okay. So we look into the first case. We have a 74 TTL driving a 74 HCT. Okay, so kita check voltage level requirement where the first one VOH of TTL should be greater than VIH. So VOH of 74. VOH of 74 is 2.4 volt. Okay, so this is the value. VIH for 74 HCT so VIH for 74 HCT is this one VIH 2 volt so 2.4 volt and 2 volt so we place them into this uh, equation 2.4 volt greater than 2 volt so this is correct okay maksudnya dia betul lah dia memenuhi syarat it does satisfy this comparison okay that is for the high level voltage now we move on into the low level voltage for 74 VOL of 74 so VOL of 74 it is 0.4 volt VIL of 74 hct VIL is 74 0 0.8 so we place the values into the comparison equation so 0 0.4 is smaller than 0 0.8 volt okay so this satisfy the equation all right so means that for voltage requirement for high level and low level they are um, they are satisfying both of the equation, All right? And then we move on to the current level requirement. Okay, we have IOH greater than IIH. So IOH for TTL, IOH for TTL is zero point four milliampere here, and then IIH for seventy four HCT. is 1 pico ampere. So 1 pico ampere. We place the values into the comparison equation. 0.4 milli milli ampere is greater than 1 pico ampere. So it does satisfy this comparison. Betul tak? Sebab 0.4 milli lagi besar daripada 1 pico. Betul lah tu. Okay, 1 pico. Pico is what? 10 to the power of negative? Negative 12. So that is very small, whereas milli is 0 point, uh, 10, 0.10 to the power of negative 3. So of course, IOS is greater than IIH. And then the last comparison for low level of current, IOL for TTL is 0 0.4 milliampere. IIL for CMOS 74HCT is 1 pico as well. So, 16 milliampere is greater than 1 picoampere. So, it is okay. Alright. So, when all of this comparison satisfy the, equa the, the, the equation. Okay, maksudnya nilai dia memang lagi besar, uh, lagi kecil, lagi besar, lagi kecil. Okay. So, um, means that. It is um, acceptable. So, you can connect them directly. 74 TTL and 74 HCT CMOS are compatible in both current and voltage level. So, you don't need anything. Okay. Diagram ni salah ni. This 10 kilo ni you boleh. Uh, resistor ni you boleh delete. Okay. So, you can connect the 74 output to the input of 74 HCT. Without any additional um, interface circuit. Okay, so please delete this one eh. Gambar ni tak perlu. Okay, uh, case 2. We are driving a 74LS with 74HC. Okay, so we obtain the value from the same table.

<coughs> okay, this comparison here does not satisfy the equation. Betul tak? Supposedly, this value kena lagi besar daripada Vih, Voh kena lagi besar daripada Vih. But unfortunately, Voh for ALS is 2.7 volt, and then for Vih is 3.5 volt. Okay, so that's why it doesn't satisfy the voltage requirement. So when this happens, voltage level of 74 LSTTL are not compatible with the 74 HCC MOS at high state. So voltage level data. Okay, the rest is the rest. You can do it by yourself, lah. VOL smaller than VIL. Obtain the value. It will satisfy. Okay. Uh, current level requirement. IOH greater than IIH. Satisfy IOL greater than IRL, satisfy. Okay, but um, uh, for voltage level at high state, it doesn't satisfy. Okay, so so when this happens. The solution for case number two is to use a pull-up resistor connected between the output TTL and plus five volt. Right. So when you use this pull-up resistor, this one here, the ten kilo resistor, yang saya highlight ni, okay, the output of the uh, voltage of Voh from this TTL is raised to approximately five volt. wherever the TTL output switching to logic 1. Okay, so this is why you need the interfacing circuit here. Case 1 tadi tak perlu. Eh. Case 1 tadi please delete this one. Okay, yang ini saya te dia terlupa nak terlupa nak delete. Okay, so dia still ada dekat sini. Padahal sepatutnya dia tak perlu ada dekat sini. So for case 2, you does need this 10k resistor okay because why the function of this 10k resistor is to increase the value of VOH to be around 5 volt. the reason how does that happen you connect the 10k uh, resistor of the output from the TTL with the 5 volt of the VCC of the TTL. So when there is output of the TTL which is 2.7 sebenarnya tapi bila ada resistor ni dia akan jadi 5 volt. It will raise it will be raised to be 5 volt. Then this value will change to become 5. So when this value change to become 5 okay Okay, when this value is changed To five, then it satisfy this equation because five volt is greater than three point five volt, so there is no problem anymore. Dah boleh interface. Okay, so that is for case two. Compared to case one, you don't need anything. Case two, you need to use a ten k pull up resistor because the value of the voltage at high state, which is here, VOH greater than VIH does not satisfy the equation. Tidak memenuhi kehendak persamaan comparison ni. So, what you have to do, use a pull-up resistor. Tambah satu resistor sahaja of a 10K. That's it. Okay, so that is case 2. Case 3. You have a 74LS Uh fan out to a 4001b to be connected together. So these are the comparison made. Okay, you can get the values from this table. Lah. Okay, the value value table. So the value of VOH is 2.7, the value of VIH is 7 volt. Okay, and then for low level, it is satisfying. For current high and low, it is satisfying. No problem. Same here. Problem is the at the voltage, uh, high level voltage. Okay, 2.7 volt should be greater than 7 volt, but unfortunately, tak lah. Alright, so the voltage level of 74LS TTL are not compatible with the 4001BC MOS at high state. Alright, so when it is not compatible at high state, it is actually Basically the same as case number 2. Betul tak? Case number 2 pun sama 2.7 dengan 3.5. Of course 2.7 ni lagi kecil bukan lagi besar. But the differences between case 2 and case 3 is the the value of the output. Uh, sorry, the value of the input voltage of the 4001B is too high. 7 volt which is two times compared to the 74 HC tadi. 74 HC tadi 3.5 saja. Dia 7 volt. Terlampau besar. That's why this is becoming the third case. Walaupun even though the problem is the same as case 2. Right? So it becomes case 3 because the value is too high. So what we have to do 4001 BC MOS is using the VDD of 10 volt sebab tu nilai dia tinggi yang 74 HC tadi this one dia pakai 5 volt sahaja so when it is using the value of VDD of 10 volt and then the VIH will be double as well instead of 3.5 it will become 7 so what happens this will cause voltage level incompatibility tak tak compatible Okay, you are supplying 2.4 volt. And then you are giving to a, to someone who are accepting 7 volt. Of course, it is not compatible. So what we have to do, you have to use a 7407 open collector buffer IC with output voltage rating of plus 30 volt together with pull-up resistor or you can use a level translator such as 40104 okay so we look into the diagram lah so this is it for this CMOS if you look at the value here okay this is supposed to be 10 volt lah okay sebab sini dia kata 10 volt so you use a 10k resistor connected to the input of the CMOS and then you use a TTL buffer the open collector 7407 okay At the output of the TTL. Okay, so the TTL interfacing high voltage CMOS using an open collector buffer, uh, buffer, and a pull up resistor. Okay, then you have another one, or using the level translator. So what what will this uh, actually do is the output of the TTL will be. Um, the value of the output of the TTL will be uh, around the same, approximately lah, around the same value of the input of the CMOS just now. Okay, so it will be at the same level. Then you can interface between the TTL of the family 74LS and the 4001B together. Okay, so there are two, two ways you can use either uh, open collect a uh, buffer, TTL buffer, or level translator. But don't forget that 10k pull-up resistor as well. This is important. Okay. So, when this happens, the output of the TTL will be increased. Okay. So, from 2.7, it will be increased up until 3 times. So, you have 3 times 2.7, nearly uh, 8.1 volt, lebih kurang. So, 8.1, which is... greater than 7 volt baru dia satisfy nilai uh, comparison ni Okay. so don't get confused between case 2 and case 3 because case 2 and case 3 they have the same problems but the different is the the problem has a uh, uh, very large uh, difference in terms of the value of the VIH Okay, satu yang nilai dia lebih kurang je, tak jauh. Satu lagi nilai dia terlampau jauh. So, you have two types of solution that you can use. Alright. And then, um, case 4. 4001B to drive a 74LS. Okay, so if you look into this uh, equation, okay, yang ni salah. Yang ni jadikan dia lagi besar. Okay. The rest is okay current is okay for voltage uh low level also okay voltage high level basically it is okay as well but if you look at the value the VOH for 4001B is 15 volt whereas the acceptable value of the 74LS inputs are only 2 volt so what happens if you are supplying a 15 volt to a components which only accept two volt as its maximum values. It will burn. Betul tak? Dia akan terbakar, dia akan rosak. You boleh terima 2 volt tetapi you terima 15 volt. Habislah. Macam you kena renjatan elektrik. Okay, you terkena renjatan elektrik. Kalau renjatan elektrik tu within the the amount of current that we are we are accept Okay we are, we are acceptable yang boleh diterima oleh kita then we are okay kita boleh tarik tangan kita tu. Okay kita pegang pula ada current kita boleh tarik tangan kita we are okay. But if the if the if the value or voltage is too high you akan melekat jelah kat situ. Okay without any without apa without any help then you might be stuck there for the rest of your life lah. Okay sampai you mati. So that is what happens for case 4. You are applying you are supplying a 15 volt to a 2 volt ICs dia akan terbakar. right so why does this happen the same one the same reason the 4001 BC MOS is using a VDD of plus 15 volt so the VOH is approximately plus 15 volt so at high state uh, at high level if connected directly to the uh, 4001b input so the ttl inputs cannot handle more than 7 volt before being damaged okay you apply 15 volt bagi dekat dia lebih je daripada dia lebih dia, dia boleh terima kalau lebih sikit tak ada masalah but more than 7 volt then it will be uh, it will be damaged lah dia akan rosak dia akan terbakar okay then That is why sometimes dekat dalam lab bila you design your circuit dekat atas PCB, dekat atas PCB pula, dekat atas breadboard, tiba-tiba you ada bau hangit. Okay, ada bau hangit and then your circuit is not functioning anymore. That means this this type of things happens. Okay, dia you tersupply uh, over current or over voltage to the IC. So dia akan rosak. Alright? so the solution is we use cmos buffer 4050b translator as interface circuit vdd which is plus uh, minus 5 volt so this is the solution okay so the output of the 4001b will be supplied to the cmos buffer of 4050b and then will be applied to the ttl so what happens This 4050B will lower the value of the output of the 4001B the VOH just now to the values where the 74LS can accept them. So uh, CMOS buffer ni akan kurangkan value VOH sampai boleh diterima oleh VIH ni tadi. Alright. So this is case number 4. Okay, so there are four cases. Case 1 without any problems. Okay this one. Okay, remember please delete this resistor. Case 2 not it is not satisfying dekat sini. Voltage at high level but the difference is very small. Case 3 it is still the uh, having problems at the high level voltage but the value is very high. Okay, the difference is very large. In case number 4 You have output of the driving gate uh, to be supplied to the uh, loading gate where the value is too high to be accepted uh, by the driving gate. So you have all the solutions here. Four solutions. Even not, case number three, you have two solutions. Okay, you can use either way, translator or buffer. Okay, but for case four, you don't need the pull-up resistor. for the first uh, for the uh, case 2 and case 3 you need pull up resistor of the 10k case 1 you don't need any pull up resistor or interfacing circuit case 4 you don't need any pull up resistor but you need interfacing circuit so interfacing circuit is this these things yeah these are known as the interfacing circuit by adding the pull up resistor Or by adding the buffer or open collect uh, or the translator with this 10k resistor, or this one by adding the CMOS buffer or 7450B, uh, 70 sorry 4050B. Okay, so these are known as the okay here interface circuit. Alright. So, it is easy. Just remember this equation, this comparison, equation comparison and then obtain the value from the table and then look into this four examples. Cases-cases yang saya buat ni. So, kita boleh check. Does you really need to use an interfacing circuit or you don't, you don't need anything? Okay. But one thing I need to remind you when you are obtaining the values of the parameter okay which is for example this is yeah, 2.4 2.01 pico 16 milliampere from the table make sure you are getting the correct value example VOH of a 74 is 2.4 kan saya dapat okay so masa you ambil bacaan make sure you ambil betul-betul VOH of a 74 which is this one. Jangan you tersilap, you tak te ambil VOL. So you accidentally picked up 0.4. Okay, so that that is how uh, mistakes normally happens when you are comparing this this voltage and current values. Okay, kesalahan yang biasa dilakukan oleh student tersalah ambil nilai. So make sure bila you nak ambil nilai, You ambil nilai yang betul. Alright. Okay. So that is all the cases lah. Okay. And then we have one exercise here. Determine the current and voltage compatibilities of this circuit. So we have a 74HC driving a 74AS, 74AS, 74AS. So they are 3 74AS. Okay. So the voltage level requirement VOH should be greater than VIH. So VOH of HC is 4.9 VIH for AS is 2.0. So 4.9 greater than 2.0. So this satisfy the equation. Tak ada problem. VOL should be great should be smaller than VIL VOL 0 0.1 volt smaller than 0 0.8 okay so eh that 1 this is 0 0.8 eh? so this satisfy as well no problem now for current level IOH should be greater than IIH IOH for HC is 4 milli IIH is 300 micro, but you have three rest, three uh, gates. So you have to add up all of them because current the values are measured in series. So they connected in series. So you kena campur semua. So for IOH is is it is 4 millivolt. For IIH is is it is 200 microampere multiplied with 3 because we have 1 2 3 Okay, so 200 micro times 1 times uh, times 3 or 200 micro uh, plus 200 micro plus 200 micro sama so you will get 600 microampere and then compare them 4 milliampere it is still greater than 600 microampere sebab milli is greater than micro IOL should be greater than IIL. IOL 4 milli, IIL 300 micro. But the same way as high current tadi, ada 3 AS darab 3 ataupun tambah 3 kali. So 4 milli greater than 300 micro times 3 which is 900 micro. So 4 milli is greater than 900 micro. It is satisfying the equation. So, bila satisfying the equation, means that there are no problems. So, all of the voltage and current requirement for high and low, tak ada masalah. So, 74HC and 74AS are compatible in both current and voltage level. So, when if they are compatible, means what? Apa maksud dia? Boleh tak you connect ataupun you nak kena tambah pull up resistor? Atau you nak kena tambah translator, buffer. Kelas macam mana? Perlu saya tambah apa-apa tak kalau saya nak drivekan circuit ni? This with this, this three. Do I need anything? Kelas? Dengar tak? Ke tak dengar? Alamak. Dengar asa. Ha, dengar. So macam mana? Perlu interfacing circuit atau tak perlu? If you look into this example here. Perlu pull up resistor macam ni ke? Atau perlukan buffer dengan pull up resistor ke? Ataupun tak perlu? Which one? Guys. Tak perlu. Tak perlu. Yes. Tak perlu. Sebab dia dah tulis dekat sini. Compatible means that you boleh connect directly, okay, connect VO, um, uh, connect uh, 74HC dengan 74AS 33 ni, so tak perlu apa apa. Alright, okay, that's it lah. Saya rasa that that is that will wraps our first topic. Okay, so if you look into these topics, why we learn about this. I see parameters. I see characteristics. Sebab apa? Sebab. We have to make sure. Bila kita nak connect kan. Contohnya macam ni. You boleh connect them directly. Or you have to use any interfacing circuit. Okay. Sebab apa. I'm sure you. Kalau you biasa pergi ke lab. You akan biasa. Buat. Try-try buat. Tiba-tiba IC you terbakar. Ada bau hangit. Okay. So. Apa yang berlaku sebenarnya? distinct. Okay. That's why kita tengok one by one. Kita tengok daripada parameters. Kita tengok daripada characteristics. Lepas tu baru kita tengok apa fungsi-fungsi dia. Kenapa kita perlu tengok berkenaan dengan parameters dengan characteristics ni. Okay. Sebab ni lah. Sebab kita nak cantumkan dia. Because electrical and electronics, that is our job. Bila you kerja esok, you masuk ke dalam industri you akan buat circuit-circuit ni. Okay, so dalam circuit-circuit ni, you kena combine more than one ICs. So, bila you combine, you just simply combine tanpa buat dia punya checking like this, circuit you punya, you punya IC akan burn. So, we want to reduce that problem lah sebenarnya. Alright. So, I think that's it for this week. Ah... Uh... For the second class, uh, this week we will do our tutorial but uh, we will do it uh, dalam teams lah. Minggu lepas kita tak boleh buat sebab kita cuti Jumaat. Minggu ni kita tak cuti so we will uh, proceed with our tutorial on Friday lah. Okay, so we will look into the solution for last week punya tutorial dengan this week punya tutorial. Okay, we will do together. Okay, so as for now do you have any question? so far no sir okay yeah, ada no, sir ada eh? alright if you have any question later on please do not hesitate to ask me lah okay and then um uh, apa uh, try buat tutorial yang saya bagi minggu lepas cuba buat make sure you try so this week kita akan bincang dia punya solution uh -huh. okay So, if there are no questions, then I will end the session here. InsyaAllah I'll see you on Friday for our tutorial. Okay. So saya dah download attendance ni. Uh, saya akan ambil attendance dari situ lah. Okay guys. Uh, I'll end the session here. InsyaAllah I'll see you on Friday. Okay. Assalamualaikum and good afternoon. Assalamualaikum. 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 Alright. Okay. Welcome.